Amen. Tuni chan geiya phat hoi le phat pha eipeuva, nikho mantam tah eipe nalai u, itahsa ilaga u eihuhhing uva Pakai Jesu Christa vangin iPau Pathen thangvah in man lang. Abonchauvin sun pha. Pakai phai. Phat jousen. Pathen thangvah in man. Avelin kei jong tuni phat hin pe kit uvin. Tulai chu Pakai natoh thil loupi tahtah ho ilah uva imu uvin. Thusei ho jong dei banga phat ichan louna umin, hijongle nikhat in jani lama jong Pastor Thangneo jong avelin ahung chang kit in. Thu sunga dinga hi kidang tah mai, keini hi avela phat ni ni kahung chan hon ahin. Hiche vet ahile Pathen program iti ilauvin avelin Pathen ithangvah kit u ahi. Tunia hung ho jouse, kei jong Pakai Jesu Christa min in abonchauvin salam kahin bol kit uve. A couple aji toh hung khom ho jouse, Jesu min in hung ding kit uvin lang, khut na behpeh diu hitin, kajinu toh, kajipa toh, kahung e ti sese Pakai min in, koi koi nu pa pa hung um uvam, nunglanga hoi jongle, nunglanga tampi um uvin, kiphalam louvin, tam lheh jeng uvin na, ga veu hite, otsat um lheh jeng uvin ma hoi na. Adang hon ikhut ga behpeh ute. Jesu min in tou tauvo le, kipa me. Ahile, ka family uva kachate jong aja uve. Keini keu seh louvin a family a kikim a ahung khai uva ahile, Jesu min in khatvei hung ding kit temo, kachate jong, kamou jong, katu jong ve ti um ahile, ilah uva hung kha mam, koi tabang family a hung jao kha ma ahile, kipapina khut na behpeh ute hung kha mam, lang hung khat ame, ni, lang hung na, khut ga behpeh ute, khut ga behpeh ute na. Khut kibeng oi, aman kipe ahipon na. Le pate sese khatvei Jesu min in ding kit ute. Koi tam lou vam nute ho. Gollhang ho jong. Pasal jouse kati na na. Gollhang ho jong. Gollhang ho hung ding uvo, ading thei sunsun pate. Gollhang ho. Ga kive ute, koi tam lou vam na. Numei ho sesen. Khut ga behpeh ute le. Pate ho sese pasal ho Jesu min in tou kit taute le. Tun numei lang sese nungah ho jong. Nute momo ijat hi vam ti chu kisim lou hia chu na. Atam. Phatthei neuse mo. Tam momo ve na. Ale, pasal hon, khut ga behpeh kit ute. Jesu min in tou tauvo. Akipat a pat a hi numei ho tampeh uva hin. Van gam a jong hi amaho tampen diu ham. Na. Hoi ni kikhop jongle numei atam jon. Pasal alhom tenten ken kasei jin. Van gam a jong hi pasal lhom inte kati chu o. Ipi ti nagel uvam na. Hoina jong tam ipi kikhop na jongle numei tam. Doctor a clinic khat hospital a cheu chu numei tam ding. Tua chu lai le na, doctor muna kona kahung lhai tho, kahung len tho jeng ahin. Pasal umlou numei ngen beh, mi 50 nai la. Pasal jao lou chu kivetsah di chu na. Ivet dai le, mun jouse numei ho hi kipapi um lheh jeh uvin. Hiche lai mun a hiche ministry founder jong hi numei ahi khel khel in na. 2014 a ahung kiphut til lai hiche ministry ho. Kanung vet jin, kagel ji teng ahile hin. Ilah uva, Pathen in hitobang tah a, teson numei secha hijongle ati bang uva hi. Evangelist nu hi, Pathen in Kolgam a ahin manchah a. Igam u ahung lhun hi, eiho dinga itobang kipa um hitam. Tahsa a jong, lhagao lam a jong, mihem tamtah hi. Tahsa thi ding ho jong hinna anei uvin. Lhagao lama jong mi tamtah in hinna inei uvin. Abana ahin kithopi Evangelist Pu Thanglensei. Pathen in ama jong kidang tah a hin jan kit a hin ja a hin manchah lhon a. Tunia igam uva dinga hitobang thil loupi tah um ho hi ahethem lou ijat ham khat um jongle, ahethem ho vang ikipanau amani chunga hin seijou lou iphong uvin. Amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Pakai Jesu Christa ministry ivet ahile, leiset a ahung le ahin, mihausa ho, ahilou le lekhathem ho koma ache pon, ache masa pon. Mi vaicha ho le mi hon ijahseh lou ho chacha koma aman ministry ana bol in. Tua jong igamsung uva ivet ahile, houbung in iboipi ho hi ipi ham ti ahile, Pakai Jesu Christa ministry ama toh ban bol hi houbung tamtah in vision akinei pon. Property ham ahilou le thil tamtah, tahsa lama khantouna ding, machalna ding property ham, neh le ngah ham, hiche lama hin houbung jouse akhangtouvin, akikitet in, houin hoipen hiding, ahilou le property hoipen hiding, mi hon aneidoh lou lamdoh ding ti hi, houbung in budget, sum le pai tamjo hi assembly a isei budget atam pen chu ivet ahile, lhagao mangthai ho ding hilhil beh ahi. Ahile, mitcho ho, elbai ho dinga houbung ho hin budget akai kha tadem, assembly a. Thibukim lou ho dinga hi budget akikai kha tadem. Hoitah a gel. Ahilou le, meithai ho dinga hi ijat. Ahilou le, chaga ho dinga hi, itobanga hi, houbung in, Pathen lenggam natohnauva, sum le pai isen, i budget ho ivet ahile hin, Pakaiyin agelkhoh pen, Pakaiyin natohna agelkhoh pen ho chu ivet ahile, mitcho ho, elbai ho, chatmo ho, aphah ho ahibouvin ahi. Tunia igamsunga ivet teng le hiche tobang ministry ho, Pathen natohna igamsung uva, chulai muna hi imit uva imu uvin. Koimachan adeilou ho, min ijahseh lou ho, ahilou le asopi nau jong ajen nom lou. Mitcho khat gasin ding chu gangaito teng vo. Elbai khat na insunga um ding. Ka insunga elbai aum e, thibukim lou um e ti sese, lungset tah in khut gadom ute. Thibukim lou, mitcho elbai kanei e ti sese, khut gadom ute, im vang. Lawan khat aum e na, pa aum e. Kasei nom chu ipi ham ti ahile, mi khat seh seh jingkah lah a jen ding ahah ding dan ngaito te kati chu. A insung mihon atamjo hi thibukim lou ho hi, itile athi dem ti aboh ngal lou. Igelkhoh a, anu apa unau in lhangpi ahi vet a, ngailutna lhahsam dan chu kati chu. Tunia hiche lai muna hi mitcho elbai seh seh lou chu. Khamna thei ho dia, drugs addict ho dinga hi houbung in budget akisem kha dem. Kibol kha nai sai lel beh. Tunia hiche ho jouse hi houbung pam langa um dan a kingaito na chu. Houbung sunga hiche ho hin part anei lou. Tunia mitcho elbai ho, houbung a limtah la kisahsah, phat kimansah, elbai ho phat kisa, phat kipe ti mu hih beh beh tau. Tunia hiche lai a amahon phat aman u ahi. Ivet a le hiche ministry kangaito teng ahile, igam uva hiche tobang umlou hen lang le, maybe ijat hi alhagao amangthah tadem. Atahsa a jong ama le ama suicide kibol, ama le ama kingaisea a, thi go a, ijat ham khat hinkho ana mansau ahi. Hijongle tunia athah beh a igeldoh diuva kadei chu, mipi ho, taona iman diuva hiche kahin sei ahi. Tua hi Manipur a hi thibukim lou, mitcho, elbai, chat theilou, mi 50,000 um ahi. Ilah uva hung lhung nailou, melmu nailou. Ihet kha lou tama tam jeng. Kum 10 nai lam chulai mun a kum seh a hi program hung kibol in. Mitcho te ho, elbai ho, tibukim lou ho te, lhagao lama buhhing na camp akibol jing in. Ahile, tua hi Pathen in pha asah le, mai lama hin tibukim lou a dinga hin camp program khat jong kon in um in. Janin kasei lha uvin. Imu kha lou, na u na nao, na kho na veng a um, ahilou le, loi le gol jong le, hitobang amaho a dinga hi, Pathen alunglhaina le akipana, chule Pathen hi chulai ipi dia kipah ham ti chu, abul a ihetsa u ahin. Laimun hi kapah cheh e, tibukim lou ho, mitcho elbai te, hiche laimun a hitobang na kitohna, ngailutna na kitohna mun hi chun, Pakai in eivil nau hi jouse hi, eivil u ahi ti chu ihet soh kei uvin. Tua hi mai lama hitobang program jong hi kon in um in. Hijeh chun tuni a hi, tibukim lou ho, ilah uva hung lhung thei lou ho dinga hi, taona ina nei diu ahi na. Hiche na dinga chun Bible chang, Pathen thu a chomcha kahung houlim nom in, tua pat le, Pa Thonglen jong, Pathen vahchoi la eisah peh ding ama jong eina kigonpeh uvin tin, kahin kou phat phat a hung dingin. Pathen thu a chomcha ikitilkhouna ding uvin. Matthew bung 11na, Pakai Jesu Christa aboipi, agelkhoh pen ho. Matthew bung 11 chang 5. Bible keiman simin kate. Mitchon kho amu tai, elbai in lam ajot tai, mipha suhtheng in aumin, chule nangong hon kho aja tai, mithisa ho kaithouvin aum tai, chule mivaichate kipana thupha akiseipeh tai. Pakai in thu phatthei boh peh tauhen lang. Pakai Jesu Christa chu leiset a ahung a, mitcho ho le elbai ho le nakong chetmo te ho, aman hiche ho chu agelkhoh masapen in, aman hiche ho lah a chun na ana tong masapen in, sopite ho. Sopite ho, Pakai Jesu Christa natoh ivet ding ahile, khosunga jong, houbunga jong, society lah a jong, koiman ijat agel lou ho koma chun Pakai na atoh ahi. Tunin mitcho elbai ibukim lou ho, igamsung uva ijat um ding ham? Atam tah ding. Huhhingna neilouva tengle pengthah louva athi diu hi. Hiche a hi founder nu, evangelist nu in hiche ho lhagao ngailutna jal a, aman chulai mun a itobang na ahin toh a, tuni chan geiya nang le kei jong hilai mun a hi Pakai in eivil uva, tuni chan geiya a-o a eihoupi uvin. Hallelujah, Pakai Pathen thangvah in umhen. Ka ngaito loupi kasa mama. Aban hiche ministry in bol da hen lang le, ijat mong mong hi tahsa dam keu uva tibukim a ahivang a, Satan in asuhgenthei a, ahilou le Satan toh kichepna anei a, atahsa, alhagao, ahilou le ama le ama kithat go, ijat hiche hi ana um lhon lou hita lang le, ijat ham khat hi athi um ding ta chu. Hilou ham? Ngaito hite sopite ho na. Tuni in amaho ministry a dinga hi Pathen koma November sunga hi tibukim lou ho, mitcho ho, elbai ho, nakong ho a dinga hi camp kibol gu ahi. Manipur sunga hi. Hiche na dinga hin tuni in mitcho ho ding le elbai, huhhingna neilou, tuni chan geiya ilah uva hung lhung thei nailou ho, ahung lhung ding November sunga hi tibukim lou ho huhhingna ngailutna camp kibol ding ahi chun, hiche a dinga hin Pathen koma boina imacha umlouva, tengle hiche nikho le phat ho hi boina imacha umlou hela, Pakai in Hu i ngai saram khat hi hu i na nei na ding ahin. Tibukim lou ho, kema din, Pathen henga taona i na nei ding uva, i bonchauvin, Jesu minin ana ding u hite na. Jesu minin i bonchan khatvei ana ding u hite. Tuni in tao ding ihi jeh uvin, i bonchan Jesu minin mit sem u hite. Ka sopite ho, tunia na insunga mitcho umlou maithei. Na insunga elbai umlou maithei. Chuche kei le chun Pathen na thangvah ding. Na chate melhoi tahtah Pathen in napeh. Tunia hiche lai muna um ho ilah uva, ajo Thangneo, gollhang melhoi tah khu amu pon ahi na. Ahile hiche tabang a hinkho mang ding hi kaga ngaito le, ana lheh jeng in lainat um lheh jeng. Hiche tabang tamtah i gamsung uva um ahi, sopite ho. Atahsa keu jeh a lhagao jong mangthah dinga um ahi chula. Tuni hin gel u hitin ngaito. Nang le kei insunga um hijongle, i nam pumpi uva hin elbai atam. Mitcho atam nalai, hinkho pulou, lamdot theilou tamtah inei ho. Kei phat sung in, Hana, Pakai le cha ho ding tao. Pakai le cha ho, i mission sung uva, Pakai le cha ho, lhagao mangthah gelkhohna nei uva. Houbung ho jong lhagao mangthah mitcho elbai khohsahna ding tao tin khatna. Adina haosa hon, Pathen abel uva. Pathen o, asong keina diuvin chite lia ding tao te sopite ho. I thei dan chen tao, tao, tao ke tao. Houna toh ho, houna cha ho ding. Houbung lamkai ho. Mitcho elbai. Na kong ho i gelkhoh uva. Alhagao mangthah i do gelkhohna ding tao. Haosa ho. Pathen agin uva. Kho le veng ngailutna ding tao peh. Pathen kouna o i ja soh keina ding tao. Adonai sanpeh ding uvin, Huhhingpu Jesu min in kathum ahi. Amen. Tao kit a diu Bible chang khat. Hebrai bung 12-na. Hebrai bung 12. Chang 12-na. Hijeh chun nangho khut kikhai lha le khut ngoite chu jejang un. Chule elbai lamvaite lampia kona nodoh a um louva, boldam a um johna dingun, nakhulhahna diu lampi kisem jang un. Houbung sunga hin hitabanga donlou, dailou, khut ngoi, keng ngoi, chatmo, aboldam ding umlou, asudam ding umtalou. I houbung ho jong ivet ahile tulai hin Dead Sea tabanga lhagao lama hin houbung hi koiman angainom lou maithei. Lhagao a mitlhi lungpuma tao houbung kitam talou. Lhagao a lasa doh jong kitam talou. Houbung ivet ahile leiset tahsa lama property a khantouna machalna ding, chulama chu kikhangtouva seiva. Kasei jin, houbung lamkai ho, houbung a pengthah lou ijat ham ti calculation kibol khalou. Kum sia lhagao hi ja, lhagao mangthah ding houbung sunga hin mi ja apengthah in Pathen kengbul a akipuilut e ti hi koimacha houbung a asei kahe behseh poi. Kikhol lou hi, kingaisah lou hi. A member tam ding chu kigelkhoh a, houbung member atam ding a lhagao a athi ding tukum in mi ja lhagao a akihuhhing e ti koiman lungthim a anei tapoi. I gamsung uva lhagao a elbai, chatmo, athi ding, jan lou, ijat ham tadem, i nam pumpi u kikhol hen lang hile. Donlou dailou, adimset a um tai sopite ho. Pohnat um ahi. Houbung lamkai hon jong lhagao khohsah kium talou. Tulai tah i dinmun, i nam u hi, sopite ho, chulai mun a hin lhagao a mitlhi longa i tao thei, mitlhi longa la i sa thei, i vang aphai. Tuni mitlhi longa taona i houbung a gogam hita. Khon kibenga lam dida la kisa khom hita. I houbung ho bel. Koi houbung i chom hilou, sopite. Kei houbung le koi houbung hi. Lhagao a bang tha ding kigel kho kitam talou. Leiset khanna le machalna dinga kikhangtou gam ta. Lhagao lama i nem gam tauve. Hijeh chun vet ahile, houbunga donlou a um, khon ngoi, ke ngoi, chatmo, meithai chaga, donse lou a, houbung uva um gam talou. Insahte, inlhangte, neh ding chah ding helouva, gilkel a, lhagao a um a, houbung in koimacha chong chu kidon phalou ahi. Abol theite, lekha themte, haosate bou kiboipi gam ahi ta ahi. Hijeh chun tuni, la sa i taona diuvin, i nam pumpi uva, lhagao mangthah ding ijat. Kei chulai muna, ka conviction na chu. Na gam uva lhagao mangthah na tam behseh ding tai. Hiche khu ve. Kelngoi te lhagao a mangthah na tam e ti. Kelngoi pon donset nei pon. Kelngoi a vah bang atam talou. I nam sung uva hiche ana pet ta. Hijeh chun iboncha na mit ga sing u, i mit ga sing u ti Jesu min in. I mit ga sing u ti. Na insunga, na insunga ve ti min. Na houbung sunga ve tin. Na kholai sunga ve tin. Mi ijat tabang hi apengthah lou ding nahet a? Na u na nao na sopi ga ngaito in lang. Ijat mo mo hi nangin pengthah lou ka insunga um nalai ti sese khut ga dom u te mit sing in. Ka insunga kou ka pengthah lou ka nei nalai ti sese khut ga dom u te mit sing pum in. Mit sing u te. Sopite ho mit sing u te. Na insunga pengthah nai. Nangma insung na kinaipi. Ahile koi lhau te Jesu na koi. Na kinaipi, na houbung sunga, na loi ngai tahtah, na u na nao ngai tahtah um ding chu. Ahile tuna Saturday sa chulai muna huhhingna camp i bol u hilou. Counseling um hilou chulai ga nge. Sopite ho, koi ka mai tama hapta khat a counseling kibol ma bet kha po. Tuni na ba dingin, insunga dingin, pengthah lou i nei ho. Chulai muna puilut cheh dingin, nang le kei chi dinga chu sopite ho. Mopohna nei u hi. Na insung mite, huhhingna neilou ho. Na u na naote, huhhingna neilou ho. Na sopi ho, na houbung sunga, tuni chan geiya pengthah lou nei. Hiche lai muna mi ijat na hin puilut tam? Tuna mi ijat na seipeh tam chulai muna counseling a jao ding ahi. Tuna vel vel a na seipeh uva ngailou tamtah um nalai ding sopite ho. Tuni ni insung cheh le i houbung cheh u, i u i nao, i nu i pa, i pi i pu, i ni i gangte. Pengthah nailou, ka insunga ju don um nalai ti sese khut dom ding bou. Jesu min mit sing, ka insunga ju don um nalai. Sopite ho, lainat. Tuni chan gei ho lai ho ju don nalai chu la. Koi lhau, sopi. Na lainat lou ham, na it lou ham na. Tuni gei. Na nu na pa um nalai, na chate na moute um nalai mai thei. Na kinaipi pen thei nalai. Tuni amaho ding Pathen koma khatvei tao. I bonchauvin. Insunga ju na nalai, pengthah nailou, na kinaipi na ho. Jesu min bonchan dilsu tin. Tao te, insung uva ding lhagao mangthah ho, pengthah lou ding, khatvei tao nalai u tin na, tao kit u te. Na kinaipi, na u, na ni na gang, na tute na moute, na houbung sunga, na lamkai ho, houbung a lamkai ho pengthah lou tamtah nalai na. Na chate um nalai maithei chu la. Na kinaipi pen um thei chu la. Na dihna gam thei chu la. Oh, nang chu la lai sa ba, in tao vang ba. Ye nam sung ba mangthah dia tam na lom lom. Na naote ho, na sopi chate ho gel in la. Na lai na lou, amda muna che diu, na lai na lou, sopi te. Oh, lai na um lou. Na kinaipi pen, na sopi te. Na sopi pa, na sopi nu chate. Oh, phat bei ding ahitan. Phat nunung hitauvin sopi te ho. Oh, sopi te ho. Na insah te, na inlhang jong um nalai maithei. Pakai kouna se nailou, Pakai kouna o he nailou. Nang le kei mopoh nailou ham, tuni. Tuni mi ijat Pakai kembul a ipuilut tauvam? Jerusalem, Zion khopi chu gel temun ti achainan chitela dingin sao hitin phat chai diu ahitai. Kei jong jing le gambi ka Moreh langa kache tin, kataona uva nei geldoh jing uvin lang. Chule nasao tin phat chaina ken taona kahin man le, tunia dia phat hung chai diu tai. Jerusalem Zion khopi chu gel temun. O mi atam kelngoi nou lel le Ga kituh to tele, kituh to. Taona mang e. Ka kipah uve Pakai. Nang toh umkhom hi anom e Pakai. Nikho ijat chan chan nangma ka vahchoi vang uvin ka chim thei pouve Pakai. Tuni kho jong Pakai, nangin ka program ho abul a pat a achai chan gei nei umpi jal na min kahin thangvah uvin. Pakai, tuhin phat ho kahin sem khen ding kahi tauvin. O, jing nikho jong le Pakai, nachate nangman chulai muna hung thei jouse nangman eipui khom ding ka taovin ahi. Kei nalhacha jong jinglam teng le Pakai, Gambih langa Moreh lang kajot ding ahin. Avel a hiche muna tahsan chate ho toh ka kimuto kit kahseuvin, nalungsetna le ka auvin nei umpi cheh diuvin ka taovin ahi. Loupina, pachatna, choina nangma hin pen, ka bonchauva in lam cheh kahin jotna diuva, nalungsetna le ka auvin, ka in mun cheh neipui lhungsoh kei tauvin tin, kipa thusei na panpina ngaiyin thangvah pumin, hatchungnung pen Pakai Jesu min in ka taovin ahi. Amen.